isi abirta theklonglo nelitum. Laso abirta abangke lake Karbi Anglong border along alam ke aphuthak, lapen longle aphuthak alam ke si nelitum theklonglo. Lasi theklonglok pen ining ta keduklo, ining ta ke-oilo, mane kosonlo pupo ho, mane isi pen chundet ako isi nangchenglok, isi pen chundet ako nangchenglok lason. Amatsi pini abangke nelitum kadokave aphanta Karbi Anglong arat lo mate border kedo along arat mate amonit atum aphan itum pu kangtung abangke lahelo. Je itum chengpo kepho kekai ta emethang ya si chepholok titi. Si patumi sitame longle alam ke border along itum arjulonglo. Forest alongle pen chenglok, han class alongle lahai alam ke aphuthak nelitum arjulong lapen chenglong. Laso along pen itum kepudunji abangke lapulo. Longle alam ke pen kaike sitame charbo sai jodunde, plengde, aningkan ningkan ta, ani ani ta jodunde. Ladak pulo Karbi Anglong mate, Karbi Anglong ke hills district mate inglong aso, inglong akhei, inglong aso, aso aphan adim pusi itum ke pupon. Halaso inglong aso adim mate inglong akhei adim pu abangke tribal atum an ke dolonglo. Pu permission pidet pusitame, ba do pusitame nelitum pudunji abangke lapulo. Tribal atum aphan pusitame ladak ke itum Karbi Anglong mate Karbi akhei mate Mikir atum aphansi itum aphan kethikpi labangso alongri abangke. Lasi ilitum jongsi cherai re, komane komane tribal amen pen nangkedo ta itum pekbom, piponbom pulote, pu kejut ke emethang mate adim avedetji. Lasi kaita Meghalaya border lapen Nagaland border, Assam border abangke, itum abangke, emethang akhei atum kedo ke aphi alamlo, bang aphan, bang akhei aphan kedo ongsi dokok. Non ta chelangdamlo pulote itum pi apotsi chesong un-edet, pi apotsi itum eviction kuri un-edet, pi apotsi tharli un-edet pu adimlo pulote, ilitum langdam mate arjudamlo pulote emethang amonit si dokok achedak. Alongle chiri pharo puji, chiri suri isi puji cheraipo. Akam pipe. Labangso chiri pharo, labangso chiri suri ke lake kipi ke bang aso aphan. Alangtum mi list amen pen pipo, chojor inghupo. Mo bang rat atum nangkipu, aba methang chesong un-elo pulote, ladak abang nangkele ke, itum ke ron chedam nangkok. Kesorsa i nangkok. Chelang selet ilongkok abang itum dokok titilo. Lasi kedamtang mate atum het det het adim ta lasonlo. Nelitum kachinidun ateng pulote methang adim. Adhek adim abangke lake forest ta puri re, unclass alongle pusi kipu. Lasi komane komane tribal amen pen longle thiponjok, komane tribal amen pen cherai pipondet lasonsi non abangke theklong pen alangtum bong kacharbo, lasonsi theklonglo. Lasi itum adim jongsi komane abang iphan ipaphodet, ipudet, ipulongpop hala abangke chokche. Lasi kedamtang an ta itum ke chipulongbomlo. Lapen itum eviction pipolo, eviction thekthedet titi. Pipolo itum tharli ponlong thekthedet titi ke haladak akethenei bimar abangke lalo, emethang amonit atum dodunkok. Emethang amonit atum dodunkok pon ke itum hedi daksi jut-ikok titi. Na eviction ta longle, na tharli ta longle po bang abangke nanghai longbom. Halaso angdeng si dokok titi. Lasi non itum puji abangke border ajo abangke Meghalaya border non, Nagaland border non, Assam non, sitame itum la longle thangbak pe list kipi, kejor thap, longle pharo pharo chiri chiri cheraipo pupi lun abangke klemri non. Longle kave atum dopik, ilitum pen chenglok, halatum ke chiri pharo pulo, chiri suri pulo, itum ke kothai isi ke kaphilamlo. Hem ihum chekumbong na longle kave atum ta dopiklang Karbi Anglong arat ke. Halatum aphan ta pipon tha, rong pado tha, kaprek kaprek kavarsai kachoklem ya adim aklong pekpon tha. Anlo pulote bang atum itum aphan nangthi jokplotpo lapen nangthi adim avelo. Non le puta itum business ahi langdam senang penang an Karbi arat ke non ke sarpimar pen chenglok, uve kimi pen chenglok, business keklem prekjam prekjam business anta non klemdun pen ajoine si kaprek akhei atum ke non ke methang methang masi katbomlo. Choklem athai avelo, itum abang charlidunlo, thekbomlo, choklembomlo, alangtum non abangke katbomlo. Lason thakthak si methang alongri mate methang alongle sitame itum akam pavangpon nangpo. Karbi Anglong Autonomous Council ke land a-owner lo. Sitame alangtum laso land owner amen pen Karbi arat aphan labangso alongle ko-ansi akam kepilo, kopipi akam si pabang theklo, halabangke itum charjume, lapen alangtum sitame laso aphai abang enme. Monit kedodet lapu kali, kaprek kaprek ason ta dak nangklem me lapen nangbi me. Lalo pote ove kimi atum ta chongdadun athai ta dopo, amethang ahemtun aphan ta rengpo, lapen alangtum a-revenue sitame vangpo. Sitame non itum abang lapu klemkle. Border alongle lo pote nang pasur dam vong vongpo, la-an achiri la-an abikha po, chojordet, list amen pen pidet. Monit ke iphong thir tanglo pote, kekati aphan kedai aphan kesungkrung. Lasi nangchebhong nangkoklo bang ta. Lasi itum aphan ta nangpu nangkoklo. Si halaso abostu abang klemkledet nangpo. Lasi patumi het adim sitame don suri, news along theklong ateng pen don 2000 amonit aphai ke ningkan hini kethom angbong si nangplengrok pusi dak kipu. Te don 2000 amonit kosonsi hadak la ningkan hini angbong plenglong dok. Pen komatlo hadak kevan? Lake kevan lapen kapedo atum aphan tame hala dak details enlo pote la chini ati. Halasi halabangso along chini enlo pulote emethang amonit si klang. Lapen news along pulang abangke Anita Mech. Anita Mech mat monit lo. Karbi Anglong along kopilo alang dak do. Lapen konat pen lo lake bang. Anita Mech le la-an amonit, don suri suri amonit hala dak padolong ke. Anita Mech pu amonit ke damtang seta lake Karbi Anglong organization aphan penang an chongthuilo lake. Karbi Anglong organization amen ke-en pen, amen ke-en pen, alang kaprek kaprek aphan longle amen pen ko-an le kuti kuti poisa si lake cholo. Four lane along, damtang ahut four lane along, Karagaon, Borlengri, konanani lapu area an four lane kedun alongle an amonit ke compensation kipipe atum aphan anta pipedetpo amen pensi alang High Court tame case file damlo. Lapen kipipe atum along nangcherap ponji pusi damtang Simeon Rongphar KSA lead ahut tame netum along ta vanglo. Netum asong atum anta cherapdunlo. Aphi kopilo, alang ke lahai a Karbi atum aphan an ke alang chojorla. Compensation amen pen alang poisa enla. Akuti kuti poisa si alang ke-en. Lahelo ma Anita Mech ke itum aphan contribution ke. Lasi Anita Mech pu amonit aphan ke hedi, labang ke netum accept thekthe. Karbi Anglong alo nangdodunkok pen hedi la longle nangkejordun aret, lahai amu vangve, lahai nangklem thep la netum accept thekthe. Alang akonan ma adim si klem nam hala netum pupe. Ningjedunde, kadak netum Karbi Anglong along pekevang pen hedi, netum Karbi Anglong alongle pen alang kalili kelang nangklem thap abang ke labang chokche. Si patumi het jong sitame, ake Augustine Kramsa sitame kopi koson alangtum abang longle alam chepholo, alangphan ta areng pasolo. Si itum Karbi akhei aphan areng nangpaso longpop ke lake, itum chelangdun ding nangne. Labang itum kadokave sitame itum halaso situation along damsi, amuk Augustine Kramsa abe, amuk kebe abe pu alam ave ladak ke. Sitame itum Karbi akhei lo lake, Karbi akhei aphansi itum halason nang-arlong apor ke lake. Konane, konane, methang dak, methang amonit atum kechokche dokok ajoine lo lake. Lasi netum puji abang ke, laso adim along abang ke, prapjin pen forest alongle an pulote eviction ta prangtu, lapen lahai atum aphan tum nangji. Tribal amen pen pu abang ke lason longle abang ke pekret thekthe. Tribal amen pen pekret the, itum ke ante konat lo kang adim itum tribal amen pen dodam longji pu he. Komane, komane keplang atum ke flag tu nam alak alak la longji. Sita nangphan achiri isi kali, kothai isi nangphan nangpe ta na tribal amen pen itum longle. Ante itum dak ke hajar hajar monit si itum ke along ten tribal amen pen si itum adim kepek lo ante. Meghalaya border dak ko-an adim pekdet lo ante. Nagaland border dak ko-an adim pekdet lo ante. Ko-an lo itum tek peklang ke ante tribal amen pen. Damta non PGR, VGR adim ta thaklo. Pi apotsi itum eviction thekthedet. Eviction thekthedet nangji ke methang mata hadak galti do, apap do. Eviction thekthedetlo. Lahelo si. Lasi konlo encroacher adim an ke hedi, itum Karbi Anglong alongle encroacher adim an ke, kaita methang amonit si karjap dokok atisi itum pachun thekthedetlo. Laso abang itum ington nangji, lapen longle kachojor thap amafia lahai abang ke hedi, amuk amuk pelo la border ajo la, lahai kejor thap atum aphan an ke itum, mane Karbi Anglong arat sitame hedi, lapen council chari atum ta lang pame nangji. Komane kame puri lo lang chinine. Sitame labang tono. Kali pulote itum kedo athai, tema kedo athai ke itum avedet. Non ateng pulote avelo. Longle keponsi ke-onglo ke. Kave Karbi atum aphan ta pitha. Hem kave longle phelang kave Karbi dopik lang. Pitha. Non pi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum chepatirpi pen interaction a-program rong ajo ajo ponbomlo. Choro alangtum laso program kethik abangke. Rong rup akesung alam alangtum chethan ponlonglo. Laso pen apar abangke longle aphuthak alangtum than un nangji. Karbi Anglong longle konane konane dolang pulote padodamji a-interaction ta alangtum than nangji. Anlo pulote Karbi Anglong ke lahelo. Longle dokok sitame thang a-facility pipe pulote akesung lalo. Akhali dokok ko bangso ke vanglepo, dolepo. Ahem nangchikim choklepo, inut pen ako vanglepo, banghini an ko banghini pen mathom vanglepo. Nalo itum phlung unlang. Si ningkan hini vet pu angbong tame hajar hajar ahem hadak school ta ho pine dopik. Nelitum ta adim visit dam pusi matha. Adim visit vet sitame, la news along ke theklonglo. Penang an hadak isi ajagat pusi adulong ho. Lasi lahai abangke itum prapjin pen eviction nangji. Athema non pen jongsi itum tharli dunde pulote lake vangbompo lake. Vangbompo. Athema itum adim ke, damtang atum adim ke, Ser Anglong pusi pubomlo. Hira Anglong pusi pubomlo. Laso Hira, laso Ser Anglong itum cherai dunde. Itum ke la-an memek theklong sing chot. Atok ajo itum damde. La main itum important pinang ke border ajo itum important pinangji. Lapen border amen pen longle kejor, longle lahai ke ba bang ma anuttin saming tono labangke. Lapen la nit ames bo arloso abangke hedi, laphan abangke itum pajokje, ako laphan abang sai pamenai Karbi Anglong Autonomous Council atum alang, kopima alang, dak Karbi Anglong nangkedo pen a-portfolio hedi, alang kopilo intention, alang kopilo dak contribution, ela abang nangkepathek nangji. Lasi alanglitum aphan kedam atumi a-case along, la kado along, la kadokave aphuthak anke, law and order arong along dam sitame lake nem nangji latum aphan ke. Kali pote mo pidai ke manham la nanghai nongbong. Council ta itum customary law do hang ladak. Kalite court ta do, thana do, alangtum aphan hang nangpo, itum pu ma ke iri pu chokche. Are diya chohang vek nangji. Diya chohang vek nangji, kapi kapi akhai mati alangtum areng paso ke. Si labang itum kroikre. Lasi ajat alam akam ta itum aron pensi itum dam nangji, kachibhong pu abangke, khai khai kachibhong pu abangke nangne. Patumi ta ningje pusi karjulong. Itum Boro akhai, lason ta alangtum chikhu pu. Karbi pen Boro chibhongdun nangtok. Lahai kachibhong alam me van nangne. Lapen longle phelang alam along abangke politics van nangne majok ta. Longle phelang alam along ke politics majok, politics ta van nangne ladak ke. Kali pulote politics amen pen itum longle jorbom pulote, long lahai pene bom kaprek kaprek aphan vanbom pulote, lake mo kejut ke hedi, athai avelo itum ke. Lason pulote, lasi nelitum abang puji abangke, kadokave alam sitame, kachepho alam lon nam pakeng nangji, pen ahok angsai pinangji, lapen atumi la kadokave alam kechokche atum aphan pulote prapjin pen council atum abang aphan, kalong atum pen out nangji latum aphan. Long nangji alongle pilangpo, lapen forest alongle kepuri abangke alangtum amethang chiklem vet nangpo. Non ke forest a forest ko amen si forest chot, thengpi rong ave. Lahai si monit atum nangdolongpo tilo. Ajo ajo thengpi rot inghupo, adap te hem kimpo. Sitame latum koson ne langdun ne langdunde ne. Lahai ke lang achari de dai song do. Lasi monit ke itum along ke encroacher abang longpoklo. Lapen kaita border ajo ke kejor abang ning hang-i apotsi hedi. Lasi bang bang longpoklo. Lasi lahai abang ington nangpo. Ilitum hin pen kejun ning demo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum prapjin pen hadak action pinangji, action en nangji, eviction kori pinangpo. Lapen haladak kacherai komi aphan abangke alangtum ajat tame border ajo anmai kacherai komi avarsai abang haladak klempon asonte mesenji. Halasi nelitum abangke pini Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen abangke Central Committee abangke kadokave aphanta tuning rot ponlo, so aphuthak abangke.